A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux weic mbuo m'jangc dorn daux gaux nyei jauv. Ih hnoi mbuo daux gaux taux ninh caux mienh jiu tong doic nyei jauv. Jiu tong se caux haaix dauh mbuo yaac zuqc jiu tong, mv baac hnangv haaix nor tengx ninh daux gaux weic bun ninh haih zoux duqv horpc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv taux ndau waac fanh mbouh. Fanh mbouh fai fu'nyiemv fai aengx maaih ganh nyungc waac mv baac yie mv hiuv mbuo hnangv haaix nor heuc, dongh ndau waac junh nyei, gu'nyuoz yangh nyei. Fanh mbouh dorh daaih zouv torng yaac duqv, dorh daaih opv nyanc yaac duqv. Loz-hnoi mienh nor dorh daaih zuov wuonh daaih gaam nyei, hietv jienv waac zinh-ziouv bin bun ninh gaam nyei. Liuz aeqv, zuov waac hnangv nor nyanc. Fanh mbouh se maaih ziex nyungc haih tengx duqv zuqc mbuo. Mv baac ih hnoi mbuo ginv gorngv nduqc nyungc hnangv lorqc. Ninh maaih biaa nyungc, aav dangh mbuo manc-manc, dieh hnoi mbuo manc aengx gorngv jienv mingh oc. Mbuo hiuv nyei fai fanh mbouh nyanc liuz haih tengx haaix nyungc mbuo? Fanh mbouh se maaih camv nyungc buov yorc yiem jienv gu'nyuoz. Maaih yietc nyungc dongh ninh tengx nyei se tengx bun mbuo nyei m'zing henv, m'zing njang. Maaih deix mbuo haiz mbuo nyei m'zing mbiouz, m'zing mv henv, mangc hnyouv mv nangc zien. Hnangv naaic da'faanh mbuo maaih fanh mbouh, mbuo zouv fanh mbouh nyanc, wuonh fanh mbouh fai opv fanh mbouh. Mv gunv mbouh dorn fai mbouh gox nyei, fai mbouh dueiv, zungv kuv nyei orqc. Zouv haaix nyungc yaac haiz kuv nzengc, weic zuqc fanh mbouh za'gengh haiz kuv nyei. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, aav dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Cuotv mingh zunc ziouc kuv Janx ziangh nzoih nyei Ging-Sou, bun mbuo yietc liuz siou liuz lingh deix mingh tengx mbuo nyei Iu-Mienh. Laengz zingh Njoux Ziouv nyei en, haih doz kuv gong mienh, siev duqv nyungc-nyungc weic nziex ganh dauh. Setv mueiz nyei hnoi, Njoux Ziouv za'gengh oix dau, win nzuonx bun nzengc meih mbuo, maaih hnyouv nziex taux ziex dauh mienh. O yie mbuo nyei longx zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv. Ziouv nyei hnamv za'gengh hlo haic, yietc liuz maiv haih goiv yienc, yietc liuz dunh yunh. Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei hatc maaz, za'gengh haih zoux duqv mbuoqc horngh nyei maanc sic, paaiv duqv kuv gong-mienh, siev duqv kuh yiem nyei dorngx, mingh liuc leiz Ziouv nyei gong. Weic oix bun muoz-doic duqv njoux, laengz zouv Ziouv nyei bou, buangh nzengc ziex nyungc fu-sux Tin-Hungh. Cuotv mingh ziex hnyangx, faanv ziangh nzoih nyei Ging-Sou, bun mbuo yietc liuz siou liuz lingh deix mingh tengx mbuo nyei Iu-Mienh. O, laengz zingh Njoux Ziouv nyei en, haih doz kuv gong mienh, siev duqv nyungc-nyungc weic nziex ganh dauh. Setv mueiz nyei hnoi, Njoux Ziouv za'gengh oix dau, win nzuonx bun nzengc meih mbuo, maaih hnyouv nziex taux ziex dauh mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo ih hnoi gorngv taux ninh caux mienh caux sin-hlen nyei nyungc-nyungc ga'naaiv fai mienh maaih jiu tong doic longx nyei jauv. Mbuo mv haih zorqv mbuo ganh biaux mingh fai yiem lengh nyei dorngx, weic zuqc naaic se mv maaih haaix nyungc ceix duqv zuqc mbuo. Mbuo dauh dauh mienh zungv oix zuqc caux doic longx nyei, weic haih tengx mbuo zorc mbuo ganh, haih yangh duqv horpc jauv, camv-camv zoqc-zoqc dongh waac tengx mbuo, mbienx mbuo haih yietc liuz yangh duqv horpc se mbuo ganh i hmuangv. Se gorngv mbuo maaih sienx fim henv, mbuo yaac lomh nzoih kaux bangc Ziouv, mbuo ziouc haih laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx dengv laanh, laanh zoux bun laanh nyei hnyouv haih beuv, weic zuqc mbuo nyei maengc se benx laanh baav laanh nyei mienh. Mbuo haih caux lingh wuonh henv nyei mienh zoux doic weic bun mbuo haih hlo daaih. Se gorngv ninh nyei maengc gunv zoux gunv longx, gunv zoux gunv henv, ninh nyei hnyouv haih beuv, haih gaux aqv. Ninh ziouc haih zoux duqv horpc, haih dingc hnyouv yiem horpc yiem nyei dorngx. Se gorngv mbuo duqv maaih kuv doic, naaiv haih zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc za'gengh longx haic, weic zuqc mbuo maaih mienh caux mbuo longx nyei. Liuz se gorngv mbuo duqv cai-doix bieqc hnyouv mbuo, yaac caux mbuo juangc guanh, juangc bung yiem, naaiv za'gengh benx yietc nyungc kuv zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih. Maaih deix ziangh hoc mbuo i hmuangv mienh nzaeng jaax. Nzaeng liuz mv baac mbuo i dauh oix zuqc juangc jienv jauv mingh. Maaih deix mbuo mingh lorz domh mienh fai muoz-doic fai, fai maaih ziangh hoc mbuo la'baaix ndorm nzaeng baac jaax, aav dangh aanx deix mbuo zuqc mingh zoux leiz-baaix, mingh ceng Ziouv. Cuotv jauv nyei ziangh hoc, mbuo zungv oix mangc yaac mv oix caux ninh gorngv yietc joux waac. Mv baac maaih mienh yiem jienv, mbuo ndongc haaix mbuo yaac mv haih simv. Se gorngv yiem biauv se sueih binc meih butv qiex, sueih binc meih mienv taux haaix zanc yaac mv maaih haaix dauh hiuv, kungx mbuo ganh i dauh hiuv. Mv baac se gorngv mbuo mingh taux mienh nyei biauv, mingh taux mienh nyei dorngx, mbuo i hmuangv hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei, mienh mienv nyei, yietc joux waac yaac mv gorngv, fai mbuo mv haih caux ninh mbuo gorngv waac, mv jatv yaac mv njiec yietc aax. Naaiv zoux bun mienh nyei hnyouv yaac kouv, weic zuqc haaix jangx maaih nyungc dongh waac mv dongh nyungc nyei jauv. Hnangv naaic nzunc baav mbuo ganh oix zuqc hoqc ndongc haaix kouv, mbuo yaac oix zuqc a'hneiv nyei caux mienh gorngv waac, gorngv jatv, gorngv a'nziaauc, caux jienv mienh njien-youh nyei lomh nzoih gorngv a'nziaauc lorz haaix. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux nor, haaix dauh buatc mbuo, ninh mbuo yaac kouv. Fu'jueiv yaac kouv weic zuqc ninh nyei die ninh nyei maa nouz jienv jaax, mv gorngv waac. Ging-Sou yaac heuc mbuo gorngv, mbuo oix zuqc njien-youh a'hneiv nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo oix zuqc benx aengv Ziouv nyei njang-laangc nyei mienh. Maaih ziex doix mienh nzaeng baac jaax, juangc jienv nyanc hnaangx, kouv nyei mv baac ziex nzunc mbuo weic zuqc maaih mienh yiem jienv, mbuo ziang naaic zuqc zoux longx. Liuz maaih deix ziangh hoc mbuo heuc jienv mienh daaih, mv baac mienh nzaeng liuz jaax, mienh yaac mv oix daaih mbuo nyei biauv, weic zuqc ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh i hmuangv a'duqv juangc jauv. Mbuo yietv nzaeng liuz jaax ziangh hoc, daaih hnangv ba'hnoi mbuo gorngv nor, biauv ndongc haaix hlo yaac haiz biauv faix nzengc, jauv ndongc haaix jangv yaac haiz jauv hepc nzengc. Jiex haaix bung yaac haiz nziangc zuqc mienh, mv oix bun mienh kuatv zuqc mbuo. Maaih deix mbuo gengh haiz maaih haaix nyungc yaac mv oix gorngv, mv baac yaac oix zuqc gorngv. Maaih mienh juix waac daaih heuc mbuo gorngv, fai heuc mbuo naaic ninh, mbuo yaac mv oix ko lo. Maaih deix mienh yaac fih hnangv nyei, juix waac bun ninh caux mbuo gorngv, ninh yaac kouv mv oix gorngv. I dauh zungv gapv-gapv nyei. Hnangv nor naaic, mbuo gengh kouv nyei orqc. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, nzaeng liuz jaax mbuo daaih zuqc juangc biauv yiem, oix zuqc juangc jienv dieh nyanc hnaangx. Liuz aeqv, maaih deix mbuo yietc laanh zueiz norm gorqv yaac duqv nyei. Mv baac ninh gengh kouv nyei. Liuz maaih mienh se gorngv nzaeng liuz jaax daaih taux mbuo nyei biauv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh mbuo horpc doic daaih, liuz bun ninh mbuo njien-youh nyei caux mbuo juangc jienv yiem, juangc jienv jorm, liuz taux ziangh hoc bun ninh mbuo a'hneiv nyei, longx nyei horpc doic mi'aqv, liuz baengh orn nyei nzuonx. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih kuv doic, dongh wuov hnamv Ziouv nyei doic. Maaih ziex nyungc sic cuotv daaih se mv zeiz caux bouc nyei sic. Mbuo oix zuqc zanc-zanc daux gaux weic naaiv nyungc mienh, bun mbuo haih maaih naaiv nyungc doic, se dongh waac haih zoux bun mbuo i hmuangv horh norh nyei juangc jienv yiem. Ninh mbuo mv bieqc daaih caeqv mbuo, mv baac bun ninh mbuo bieqc daaih tengx jienv bun mbuo a'hneiv njien-youh nyei laanh a'hneiv laanh, laanh taaih laanh. Mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux, bun ninh mbuo maaih jiu tong doic longx nyei jauv. Liuz mv dungx bun ninh mbuo lengc, mv dungx bun ninh mbuo nyiemz doic, mv baac bun ninh mbuo haih horpc fim dongh eix. Liuz Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx caux maiv sienx Ziouv nyei mienh juangc ndaam ndaam fai juangc ziex nyungc jauv. Hnangv naaiv gorngv naaic se mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx caux mv sienx nyei mienh. Mbuo oix zuqc caux, mv baac maaih camv nyungc dongh haih baeng mbuo cuotv mv bun mbuo hnamv Ziouv. Maaih ziex nyungc ninh mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo mv fih hnangv, mv baac mbuo oix zuqc ginv yie hnangv haaix nor zoux weic bun yie haih puix benx sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv nor mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yiem haaix ndau sienx, mbuo oix zuqc maaih yietc norm jiu-baang dongh benx mbuo nyei lingh wuonh nyei biauv. Liuz ginv dongh waac nitv fatv mbuo jiex, mbuo haih mingh taux zanc-zanc haih mingh duqv nyei dorngx. Mbuo mv zeiz hungx jienv mienh mingh, mv baac mbuo hungx jienv Tin-Hungh mingh. Weic naaiv mbuo yiem haaix mbuo zuqc maaih yietc norm jiu-baang dongh benx waac mbuo kaux bangc nyei dorngx, benx caangh laangh taux lingh wuonh nyei jauv nyei dorngx. Cuotv liuz naaiv, mbuo yaac zuqc weic mbuo m'jangc dorn daux gaux, bun ninh maaih waac kuv nziaauc doic. Kuv nziaauc doic se hnangv haaix nor? Se dongh waac hnamv Tin-Hungh nyei nziaauc doic, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Ziouv nyei muoz-doic, bun ninh haih buangh naaiv nyungc mienh. Liuz bun ninh a'hneiv nyei caux naaiv nyungc mienh zoux doic, yaac mv gorngv taux haaix nyungc jauv. Se gorngv hnangv nor nor, mienh ziouc haih ceix duqv ninh nyei maengc, yaac haih tengx jienv zorc, tengx jienv wuotv dongh mv benx nyei dorngx. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv, hlieqv nzioux hlieqv naaic zungv haih laic daaih. Hnangv naaic a'nziaauc doic zorc a'nziaauc doic hnangv haaix zungv daaih longx nyei. Da'faanh ninh caux nyei doic haih tengx duqv zuqc ninh, norm hoc naaic za'gengh benx longx haic nyei jauv. Liuz bun ninh nyei cong-mengh haih huin mengh lorz yaac muangx cong-mengh nyei waac. Mv baac mbuo zuqc daux gaux, mv dungx bun mbuo nyei m'jangc dorn caux doic jiex ndaangc, weic bun ninh nyei maengc haih longc duqv horpc ziangh hoc. Ninh oix zuqc maaih ziangh hoc caux doic, mv baac mv zeiz ga'dong ga'nyunc nyei caux. Ninh oix zuqc maaih ziangh hoc caux hmuangv doic, caux ninh auv-jueiv, caux ninh muoz-doic cien-ceqv. Nyungc-nyungc oix zuqc bun duqv nqoi, longc duqv horpc ziangh hoc. Se gorngv mbuo maaih liuz gu'nguaaz, mbuo gauh oix zuqc aengx caeqv ziangh hoc fai zorqv ziangh hoc cuotv daaih mbienx fu'jueiv. Maaih deix m'jangc dorn jienh mingh saaix, jienh mingh jiuv. Mv gunv ninh mbuo oix mingh mborqv ninh mbuo nyei gopv fai oix mingh ndiqv ninh mbuo nyei mborn fai ndiqv ninh mbuo nyei hei mbeu, oix mingh saaix ziex nyungc dongh m'jangc dorn oix nyei jauv. Liuz ziex nzunc mbuo ih hmuangv nzaeng jaax se laaix naaiv. Mbuo yiem biauv mbuo haiz dorh guaax yaac kouv, zoux gong-bou muonc yaac kouv, nyungc-nyungc mbuo ganh oix zuqc zoux nzengc. Buatc ninh njien-njien nyei youh nyei mingh caux doic hopv diuv, mbatc mbiauz, zoux ziex nyungc nyei, guangc jienv mbuo, bun mbuo ganh yiem biauv, zoux bun mbuo haiz mv maaih Ziouv, mv maaih lamh kaux dorngx. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, mbuo jiez gorn tengx ninh daux gaux, tov Tin-Hungh ganh baav ninh, bun ninh haih nzuonx biauv. Weic zuqc mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo mv haih gauh henv Tin-Hungh, mbuo mv haih dorh ninh nzuonx, mbuo mv haih mingh ken jienv ninh nzuonx biauv. Mv baac Tin-Hungh maaih hatc maaz, maaih qaqv. Mbuo heuc taux ninh, Ziouv zungv oix muangx mbuo daux gaux nyei waac. M'jangc dorn, da'faanh ninh mbuo maaih ninh mbuo zuoqc nyei doic nor, longx nyei. Mv baac se gorngv beiv nor, m'jangc dorn maaih doic naaic gauh zoqc mbuo m'sieqv dorn. Mbuo m'sieqv dorn naaic maaih doic gauh camv ninh mbuo. Ninh mbuo maaih mv mbu'ziex dauh za'gengh zuoqc nyei doic naaic zoqc nyei. Weic zuqc nzengc-nzengc camv ninh mbuo ganh mbienv naaiv mbienv wuov, fai zoux ninh mbuo nyei gong, gauh camv deix mingh lorz doic. Ninh mbuo mv hnangv mbuo m'sieqv mienh orqc. Mbuo m'sieqv mienh nor, mbuo mv buangh doic mbuo yaac heuc mingh lorz mienh. Maaih haaix nyungc mbuo yaac gorngv bun ninh mbuo muangx, mbuo yaac naaic taux ninh mbuo ganh nyei jauv-louc. Liuz aav dangh maaih qangx buangh doic, juangc jienv yiem, mbuo yaac mbienv naaiv mbienv wuov, lomh nzoih juangc jienv nyanc, zoux bun mbuo a'nziaauc doic gauh camv. Mv baac mv gunv mbuo nyei m'jangc dorn mv sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux, weic bun ninh mbuo maaih a'nziaauc doic hnamv Ziouv, liuz bun ninh mbuo manc-manc buatc, liuz manc-manc koi ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih deix maaih ndau waac kuv doic mv baac mv sienx Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih weic ninh daux gaux, bun ninh haih hnamv Tin-Hungh, bun ninh haih maaih qangx buangh Ziouv. Mv gunv ninh zoux gong nyei dorngx, mv gunv ninh caux doic nyei dorngx, bun ninh haih buangh ndau waac lingh wuonh hlo nyei mienh, haih bieqc taux ninh nyei maengc, bun ninh haih zieqv duqv liuz laengz bun Ziouv zoux ninh nyei Ziouv. Mbuo yaac mv dungx a'hneiv haic dongh waac maaih mienh zanc-zanc daaih caux ninh gorngv taux Ziouv nyei jauv, mbuo zuqc bieqc hnyouv ninh, yaac tengx ninh daux gaux duqv horpc. Tengx ninh daux gaux bun ninh haih caux mienh caux duqv njiec, caux duqv horpc. Liuz yaac bun ninh haih caux ninh nyei domh mienh diex maac, caux ninh ganh nyei muoz-doic, ninh ganh nyei baeqv doic fai dorc doic. Mv gunv ninh nyei nziex, ninh nyei youz, fai ninh nyei muoc, fai juangc gong nyei mienh, fai juangc laangz nyei mienh, mbuo zuqc daux gaux weic bun ninh mbuo haih goux longx ninh mbuo zoux doic nyei jauv, liuz yaac bun ninh haih guangc mienh zoux dorngc nyei sic. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, ziex nzunc ninh maiv haih guangc mienh nyei dorngc, ziouc zoux bun ninh ganh kouv, yaac zoux bun ninh maaih win. Weic naaiv ninh yaac kouv laaix ninh ganh zoux nyei sic, mv haih guangc mienh nyei dorngc. Mbuo zuqc tengx ninh daux gaux, bun ninh mv siou im nyei hnyouv, bun ninh haih duqv zorc longx daaih, bun ninh haih laengz bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv yaac dorh ninh. Mbuo zuqc hnangv haaix nor weic ninh mbuo daux gaux? Mbuo zuqc mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun ninh maaih kuv doic, se lomh nzoih m'jangc dorn doic, dongh waac hnamv Tin-Hungh, yaac maaih haaix nyungc yaac tengx jienv mbuo gem, maaih haaix nyungc ninh haih gorngv duqv, bungx hnyouv duqv nyei mienh, bun naaic deix mienh maaih cong-mengh, liuz aeqv, bun ninh mbuo gorngv waac zien, bun ninh mbuo haih hnamv, haih caeqv duqv cuotv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, liuz bieqc hnyouv mienh, tengx ninh mbuo goux jienv ninh nyei doic, bun ninh mbuo haih yietc liuz zoux kuv doic. Fai aeqv, tov Ziouv ceix yietc doix i hmuangv mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh, benx ninh nyei doic. Liuz aeqv, bun naaiv doix mienh haih a'hneiv nyei gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv bun ninh muangx. Tov Tin-Hungh goux jienv bun ninh haih caux mienh camv yiem, caux hmuangv doic yiem, caux juangc laangz nyei mienh juangc jienv yiem, caux a'nziaauc doic, juangc gong doic, nyungc-nyungc haih a'hneiv nyei juangc jienv yiem. Tengx bun ninh haih gorngv duqv waac horpc, haih maaih kuv waac yiem ninh nyei nzuih cuotv daaih caux mienh gorngv, bun ninh a'hneiv mienh, mv gunv mienh ziangh daaih hnangv haaix nor, yaac bun ninh njien-youh a'hneiv yaac bieqc hnyouv wuov laanh mienh. Se gorngv ninh maaih haaix nyungc sic fai maaih haaix nyungc waac caux mienh mv horpc, tov Ziouv bun ninh mbuo haih gorngv duqv horpc, aengx haih nzuonx daaih longx nyei hnangv loz nor, liuz bun ninh nyei hnyouv haih maaih njien-youh, liuz bun ninh haih hlo yiem maanc sic. Tov Tin-Hungh bun mbuo nyei m'jangc dorn maaih hnyouv taaih ninh ganh nyei domh mienh caux mbuo nyei domh mienh, weic bun ninh haih maaih siouc nyuonh ndaauv nyei duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh haih guangc mienh nyei zuiz, mv nouz mienh, yaac mv qiex jiez mienh, mv siou jienv mv buangv hnyouv nyei jauv, im nyei jauv hietv jienv ninh ganh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo siou jienv mv benx nyei jauv an jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, ziouc dorngx mbuo yangh hmuangx nyei jauv, mbuo mv hiuv duqv oix mingh haaix. Weic zuqc hmuangx nyei jauv ziouc bun mbuo m'zing maengh mingh. Liuz mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo nyei m'jangc dorn, mv dungx bun ninh hnangv m'zing maengh nyei mienh, mv haih guangc mienh nyei zuiz, mv baac bun ninh haih mangc duqv buatc liuz laengz guangc mienh zoux dorngc ninh nyei jauv. Bun ninh a'hneiv nyei gan Ziouv nyei jauv mingh, bun ninh yangh njang nyei jauv liuz guangc mienh nyei zuiz. Bun ninh mv dungx la'guaih mangc piex mienh fai dingc mienh nyei zuiz. Mv baac bun ninh jangx jienv gorngv, yiem Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv siemv zuiz nyei ziangh hoc, Ziouv oix ei mouz laanh mienh zoux nyei siemv, liuz bun ninh haih maaih hnyouv hnamv ninh nyei win-wangv, maaih hnyouv buang waac bun zioux ninh nyei mienh, haih zoux longx bun zoux doqc bun ninh wuov deix mienh. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh haih guangc dongh waac nduov ninh, pienx ninh nyei mienh, gorngv-baeqc ninh nyei mienh, mv bun ninh im hnyouv weic naaiv deix yietc zungv jauv. Tov Ziouv tengx bun ninh buatc gorngv yie se benx yietc dauh ninh nyei kuv doic. Liuz yie mbuo haih laanh tengx laanh ceix jienv yie mbuo lingh wuonh nyei maengc hlo jienv mingh, tengx bun ninh haih bieqc hnyouv gorngv zien-zien nyei kuv a'nziaauc doic se maaih mbu'ziex dauh yaac haih laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv tengx bun mbuo haih laanh donv laanh, yaac tengx jienv mv bun mbuo lueic mv zoux leiz-baaix. Taux ziangh hoc mingh ceng Ziouv, mbuo a'hneiv nyei mingh. Taux ziangh hoc daaih buov hung ziec bun Ziouv, se gorngv mbuo jangx zuqc gorngv maaih haaix dauh zoux haaix nyungc dorngc mbuo, mbuo zuqc guangc bun ninh. Fai maaih haaix dauh dongh mbuo zoux dorngc ninh, mv gunv meih caux bouc fai baac baac, mbuo yaac zuqc mingh tov yaac caux ninh gorngv horpc, weic mbuo caux Ziouv mv maaih haaix nyungc haih laanh jienv mbuo i dauh nyei mbu'ndongx. Tov Ziouv tengx bun mbuo haih yangh njang-laangc nyei jauv, gan jienv Ziouv nyei kuv jauv mingh, liuz bun mbuo haih laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih mbungh mbuo ganh, haih zoux duqv horpc, haih guangc bun mienh. Njiec hnoi mv gunv mienh dorngc mbuo mbu'ziex nzunc, mbuo yaac a'hneiv guangc bun mienh. Ging-Sou gorngv ninh bun siang-leiz siang-lingc mbuo. Se haaix nyungc siang-lingc? Heuc mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Ninh hnangv haaix nor hnamv mbuo, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor hnamv laanh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, mienh camv ziouc hiuv duqv mbuo benx ninh nyei sai-gorx. Mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh hnamv mienh, mienh mangc duqv buatc, mienh mangc duqv cuotv gorngv mbuo za'gengh benx ndo wuov ninh nyei sai-gorx nyei fai? Hnangv naaic mbuo nyei gong, mbuo zuqc tengx bun ninh haih caux duqv mienh camv njiec, haih caux mienh camv yiem duqv orn. Ninh nyei maengc haih benx yietc dauh dongh wuov huin mingh haaix bung yaac maaih kuv doic. Liuz huin mingh haaix bung, ninh yaac haih caux mienh benx kuv doic. Da'faanh ninh caux duqv hmuangv doic njiec, ninh yaac caux duqv mienh njiec. Mv zeiz gorngv caux ga'nyiec nyei mienh aeqv, gorngv waac ndongc wuov nyei longx, haaix nyungc kuv waac ninh zorqv cuotv daaih gorngv nzengc. Mv baac taux biauv daaih caux auv-jueiv nqae mv nqae nyei, naaiv yaac mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Fai aeqv, kungx caux mbuo nyei hmuangv doic gorngv longx, dorngc mv dorngc mbuo yaac mv gunv, kungx tengx mbuo ganh nyei mienh. Liuz caux ga'nyiec nyei mienh, mbuo yaac mv tengx ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo mv dorngc haaix nyungc, naaiv yaac mv zeiz. Mbuo zuqc yiem horpc Ziouv nyei jauv. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih yiem duqv horpc, bun mbuo mv zoux mienh hngongx mienh, bun mbuo mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor, liuz daux gaux duqv horpc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih, tengx jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv muangx haic nyei mienh oc, bun mbuo haih gan Ziouv nyei jauv, mv pienx mingh zaaix fai mbiaauc, liuz haih buatc taux Ziouv nyei domh qaqv. Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.